Nawˬ hui shiˍ leh baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ ga caˇ tcuh ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ, paw liꞈ meh liꞈ paˉ-oˬ ve hkawˇ hpiˆ yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kanˉ ga caˇ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve lehˬ, paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui geh chehˇ-a leh kanˉ caˍ caˇ tcuh ve law k'o, hkawˇ hpiˆ lehˬ htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hk'awꞈ yuˬ haw hpehꞈ leh, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ 10000 baꞈ taˍ leh 100000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Leh shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ ca tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ceˇ. Leh ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw loꞈ la leh kanˉ te caˇ la ve law k'o, hkawˇ hpiˆ lehˬ shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ 5000 baꞈ taˍ leh 50000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ. Muiˉ hpfuhˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'awꞈ loꞈ la ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le, ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ leh, ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw loꞈ la taˍ ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh liꞈ maꞈ a hkawnˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ lawˬ loꞈ la leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ laˇ mehˍ.